Welkom bij Furniture City, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka maleka, singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, pakatike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka Muyee Ten Kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikaasi nanga a problem di i abi a i ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komusopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanica Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 en app go na a nombu 8751968. Nami Bita. I yee fu Sandu Balm? A wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini i neki, yu e lobi a yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of ook tu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a taampu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Tide na fodewooko, 21 december, Associé TV anga Nyun. Na a vonnis di na kamer fu na Hof van Justitie leisi eside, da den taki ala den sani di na advocaat fu Bouterse anga den taa sama di den be veroordeel a ini na a zaak ya so, dan na kamer wai den poti a wan se. Den taki ex-legerleider Massa Desi Bouterse, dan den fende taki den sani di den kai en nen a ini, dan den no man puu den sani de ne en nen tapu, bika a be abi a faantiwowtu fu den suudati na a ten de, en en be abi na leiding fu a kondee a ini ana. A de so taki den sani di den hiti kon a tafaa tapu taki den 15 sama ya so be de bezig e pleeg wan coup of den be e bereid wan coup voor. Dan den rechter taki taki a sani de den no si en, no wan bewijs fi en. Ma wi si seefi den be de bezig. Da te i kisi den, da i mu tyai den go a kuutu. Fu kuutu gi den sitaafu enke fa a weiti a ini a kondee e taki. Ma den fende taki Bouterse anga den bakaman fi en no du dati. Fu dati ede meke den taki den e go mee anga a 20 yali di den taa rechter be naki gi en kaba. Den no taki den mu kisi en wanten wanten, ma a Openbaar Ministerie mu du enke fa a gwenti te wan sama kisi sitaafu, fa den e handel en af fu te fu kaba den tyai en. Minister Kenneth Amoksi fu Justitie anga Politie, dan tudewooko a ini na behandeling fu na Wet instelling Verkeersautoriteit, da a taki taki na geboloiki di sama e meke fu den elektrische voertuigen di de enke rijwiel of bromfiets, dan den kan si den taki den mu poti den sani ya a ini a wet. Dati wani taki na rijbesluit, dan den o pasi en aan, bika na omen sama i e si e rei anga pikin brom, den boi e rei anga den sani de, e dyombo anga wan futu a den tapu e rei, e teke deal a ini a verkeer. Den fende taki den sani ya so mu seeka bun, bika tegenwoordig a ini Saanan da ala den e-bikes de e kon voor. Ma te enke now, dan den no be neem op a ini wi wet. A ini a pisi toli fu na vonnis fu na Kamer fu na Hof van Justitie, dan a politiki partij NDP kon anga wan verklaring a doo pe den veroordeel na voorzitter fu den 20 yali sitaafu. Na achterban den e roep den op fu solugu taki na vrede anga veiligheid den no verstoor en a ini a kondee. En den taki disi de op basis fu na laatste woord fu na partijleider tijdens na strafproces. Den taki den o concentreer den nownow go miti a verkiezing fu 2025. En den wani taki den fende verkiezingswinst ook tu te a verkiezing ya so o holi. Bika den fende taki nownow de, da a kondee nái daai bun. Ma den roep den achterban fu solugu taki den no meke toobi, den no meke dyugudyugu. A vrede, a rust anga veiligheid mu de a ini a kondee. Kon teke a break even, daarna doose kondee. Gomes saadin bun gi yu sikin. A switi, a abi ala den sani di mu gi i kaakiti, vitamini ook tu, en ná feegete na omega 3. Gomes saadin a de a ini verschillende smaken o, olie, tomati sauce, citroen en ook tu pittig wan. Switi Gomes saadin. A de na ala den bunbun supermarkten anga den wenki. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV. A de na Industrieweg Zuid nummer 16. A telefoonnummer na 481567. Gomes saadin, a switi. Welkom bij Furniture Zicht, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na kokonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, en fu na oli da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga a kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu u e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Ook tu i kan kon begi i patu a den sama fu Namibita. En i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Buitenland Nieuws e tyai u gwe na Keto fu Oekraïne anga Rusland. Na president fu Oekraïne, masaa Volodymyr Zelensky, da a tyai kon a fesi taki den wani moo suudati a ini a front. Ma den abi wan probleem. Bika a moo suudati di den wani de, ma na a taa se, da goni lai e kaba. En dati a wan gaan probleem gi den. Den wani taki fu andi mu kon a ini a pisi toli ya, ma a o sidon taki ete anga den edeman, den edeman fu na legre fi en, fu luku fa den e los a probleem ya so op. De afgelopen tijden, dan a legre fu Oekraïne, den no meke echt stappen vooruit a ini a feti di den e feti anga Rusland. En dati e gi den ook tu wan pikin boku ede. U kon na a kaba fu na nyunsu fu tide. Mi taki gaantangi di i luku, mi e winsi i wan moi switi neti moo faawe. Tamaa, da u de ya baka anga a nyunsu. Tan moi. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, a daka daka male, ka singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, wakatike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka Muyee Ten Kisi, 9 yali kaba e yeepi u nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaasikaasi, nanga probleem di i abi a i ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885, en app go na a nombu 8751968. Namibita. I yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini i neki, yu e lobi a yu boo fati, mindii baka ofu yu neki olo. Of ook tu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a taampu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Welkom bij Furniture Zicht, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later.